Bismillah, assalamualaikum. Balik lagi sama Oting di sini di channelnya Tong Bos yang siap membantu masalah bos bis semua. Nah, di video kali ini Oting mau review salah satu obat untuk demam dan juga batuk. Ini ada Coldrexin suspensi. Nah, tapi sebelum ke reviewnya, disclaimer dulu ya. Jadi Oting di sini bukan sebagai tenaga kesehatan ataupun dokter. Jadi yang disampaikan di review ini berdasarkan yang Oting baca dari kemasan obatnya atau yang dari yang didapat dari website kesehatan resmi. Nah, jadi Coldrexin sirup ini tuh dia kemasan 60 ml ya, di sini udah tertulis, dan dia itu berfungsi untuk meringankan gejala flu kayak demam nih ya, tertulis fever, dan juga batuk juga nih yang disertai batuk, ada cough juga di sini. Nah, tapi untuk indikasi lengkapnya nanti dibacakan pas bagian indikasi ya. Nah, ini tuh cocok buat anak-anak. Untuk kandungannya sendiri, Coldrexin itu di sini dia tertulis ada paracetamol, ada CTM, ada phenylephrine HCI, ada juga sulfogayakol potasium. Nah, kita langsung aja cek di kemasannya itu. Jadi dia tuh di tiap 5 milinya katanya mengandung paracetamolnya sebesar 125 mg, chlorpheniramine maleate-nya 1 mg, dan phenylephrine HCI-nya 5 mg, dan sulfogayokal potasiumnya 25 mg. Nah, dia itu cocok dikonsumsi mulai anak 2 tahun sampai dewasa juga nih bos bis. Jadi dewasa juga bisa konsumsi obat ini kalau misalkan lagi demam atau batuk gitu ya. Terus kalau dosisnya mungkin berbeda-beda ya. Untuk jumlahnya itu 3 kali sehari sama. Cuman kalau misalkan anak 26 tahun itu cukup 1 sendok aja, sementara 6-12 tahun itu 2 sendok, dan dewasa itu 3 sendok ya. Terus ini tuh katanya nggak disarankan untuk disimpan di lemari pendingin atau kulkas. Sebelum konsumsi jangan lupa dikocok dulu biar kandungan si obatnya merata ya bos bis. Nah, dia itu diproduksi sama PT Pabrik Farmasi Zenith dari Semarang, Indonesia. Ya, di sini termasuk obat keras katanya. Terus di sini nggak boleh katanya diberikan kepada penderita yang peka terhadap obat simpatomimetik ya, misal ephedrine, fenilfuralamin, pseudoephedrine, dan lainnya. Terus nggak boleh melebihi dosis yang dianjurkan, dan hati-hati pada penggunaan pada penderita tekanan darah tinggi atau yang mempunyai potensi tekanan darah tinggi atau stroke ya. Terus kalau udah 3 hari gejala flu-nya nggak berkurang, itu wajib hubungi dokter ya. Hentikan penggunaan kalau misalkan jadi kerasnya itu susah tidur atau jantungnya jadi berdebar dan juga pusing. Nah, indikasi lengkapnya di sini tertulis ya bos bis. Jadi dia tuh meringankan gejala flu kayak demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk. Sementara keterangan lainnya katanya lihat pada brosur, nanti kita cek juga. Dan ini bisa menyebabkan kantuk. Terus penyimpanannya di bawah 30 derajat Celcius. Terus nggak boleh digunakan lebih dari 30 hari. Jadi kalau udah kemasan dibuka, itu jaraknya maksimal sebulan aja dipakainya. Setelah 1 bulan itu disarankan nggak usah dikonsumsi lagi atau mungkin beli yang baru ya. Untuk harganya sendiri dia itu sekitar 7 ribuan. Jadi lumayan terjangkau ya bos bis, dan bisa didapat di apotik atau di toko obat terdekat ya. Di sini udah ada brosurnya juga. Kemasannya tuh dari kemasan kaca gitu. Jadi harus hati-hati saat penyimpanannya. Terus untuk tulisan di sininya kurang lebih sama kayak yang ada di kemasan dusnya ya. Nah, terus untuk brosurnya sendiri kita lihat dia itu ini untuk perhatian ini sama ya kayak yang ada di kemasan dusnya. Ini juga ada. Terus cara kerja obatnya nih, dia itu berkhasiat sebagai analgesik dan antipiretik ya. Terus di sini katanya ini juga udah tadi ya. Terus ini nggak bisa dikonsumsi bayi ya, tidak dianjurkan penggunaan pada bayi, ibu hamil, dan menyusui kecuali memang ada resep dari dokter. Nah, efek sampingnya dia itu bisa ngantuk, insomnia, takikardia, aritmia ventrikular, ada tremor juga, palpitasi, mulutnya juga bisa jadi kering, retensi urin, dan gangguan saluran cerna ya gitu. Terus penggunaan bersama dengan antidepresan tipe penghambat MAO
WHO dapat mengakibatkan krisis hipertensi katanya gitu ya Bos Bis. Jadi kurang lebih kalau misalkan obat ya, ini apalagi obat keras termasuknya ya, di sini tertulis juga jangan melebihi dosis yang dianjurkan di sini. Jadi sesuai dengan yang dianjurkan di sini ya Bos Bis. Itu aja mungkin reviewnya, mudah-mudahan bermanfaat. Terima kasih udah nonton, jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Assalamualaikum.